Hello, mae fy enw yw Pacha a rwyf yn 17 mlynedd oed. Dwi'n newydd ennill UK Young Engineer of the Year. I fod yn hollol onest, dwi ddal heb wedi medru deall fy mod wedi ennill o. Mae'n teimlo bach fel mae heb digwydd o gwbl. Mae fy nghynnyrch i yn monitor llygredd sydd yn edrych ar wahanol fath o data er mwyn medru dod i amcamgyfrif ar os mae'r llygredd yn dda neu'n gwael. Mae'n mynd i cael ei ddefnyddio yn y lefydd ble mae'r pobl yn y fwyaf agored i niwed. Pwrpas fy nghynnyrch yw i codi ymwybyddiaeth ac addysgu'r cyhoedd amdano pwysigrwydd cynnyddoedd ein amgylchedd a'i adnoddau. Mae'n hynod o bwysig fod pawb yn cael yr un cyfleoedd o ran STEM a peirianneg, a mae hwn yn meddwl fod pawb gan gynnwys ferched angen cael yr mewnbwn mewn i'r pwnc. Mae ganddo fi angerdd anhygoel amdano peirianneg a'r amgylchedd, ac felly dwi wedi bod yn gweithgynhyrchu ac yn meddwl am cynhyrchion tebyg sydd yn mynd i cael effaith cadarnhaol ar yr amgylchedd, yn enwedig ar yr genedlaethau newydd.